Atau yang keenam, rusak akalnya. Maka wali nikahnya yang semula itu dari ayah, akrob, itu harus pindah ke abad, pindah ke wali nikah yang lebih jauh, yaitu ke kakeknya. Jadi nggak sah mamane sing sampai nikah itu cawe itu mau, terus ayahnya itu tidak memenuhi syarat, terus yang hijabi itu ayahnya cewek mau, juga sah nikahnya, karena tidak terpenuhi syarat, yaitu rosyidah itu. Terus bagaimana? Wali nikahnya harus diganti dari ayah cewek tadi, sing sampai ada rencana atau sampai nikah itu, harus ganti ke kakeknya. Dan memaksa kudu ayahnya, itu tidak sah. Karena ayahnya cewek yang sampai senangi atau sampai nikah itu tidak memenuhi syarat sebagai wali nikah, maka harus pindah ke kakeknya. Kakeknya nggak ada, wali abad, pindah ke paman nggak boleh. Namanya paman, pindah ke saudara laki-laki. Meskipun saudara laki-laki ini masih kecil, ini harus balik. Makanya dia adik lanang SMP. Juga apa-apa, biar adik lanang saya SMP kui, dia yang menjadi wali nikah. Gitu. Karena tidak memenuhi syarat dari menjadi wali itu. Syaratnya harus itu kemarin, Islam, balik, akal, rosyidan, akalnya berfungsi, adilan, orangnya adil, tidak fasik. Kemudian, nah, yang keenam ini asal di satu tawikan kaping 6. Asal di satu tawikan kaping 6 ini iku idza kana nalikane ana sapa wali nikah. Idza kana nalikane ana sapa wali nikah al-qaribu kang parek. Idza kana nalikane ana sapa wali nikah al-qaribu kang parek kang cedhak. Ini menika ayah. Wali nikah yang paling akrab, paling dekat itu kan ayah. Terus lebih jauh lagi kakeknya, lebih jauh lagi saudara laki-laki, lebih jauh lagi ponaan laki-laki, setelah itu baru paman. Jadi paman itu yang terakhir sebagai wali nikah. Jadi idza kana nalikane ana sapa wali nikah al-qaribu kang parek kang cedhak ayahnya iku dza khobalin, iku dza khobalin kang rusak akale, iku dza khobalin kang rusak akale. Akale itu rusak, maksudnya non sewu, mamane apa jenenge kena masalah depresi terus gila gini, atau tertekan akhirnya akalnya nggak fungsi. Terus dia memaksa jadi wali nikah, maka ya tidak sah, harus pindah ke abad, yaitu kakeknya. Ya ada dari saudara laki-laki. Nah maksudnya khobal itu apa? Yang tidak sah menjadi wali nikah. Wal khobalu tawi al khobal. Jadi maknanya al khobal biskanil ba'i kelawan dan sukun ba'i, biskanil ba'i kelawan dan sukun ba'i, berarti wal khoblu wa fathiha lan dan fathah ba'i, wa fathiha lan dan fathah ba'i, jadi wal khobalu. Jadi boleh wal khoblu, boleh wal khobalu, boleh dua-duanya, boleh wal khoblu, boleh wal khobalu. Jadi wal khablu tapi wal khobalu huwa iku fasadul akli. Ya iku fasadul akli, iku fasadul akli rusake akal. Iku fasadul akli rusake akal. Jadi akalnya rusak, nggak fungsi, mungkin depresi atau tertekan atau kena masalah dan lain-lain. Jelalah baru kena masalah, umpamane sampai siap menikah dengan seorang wanita. Jelalah ayahnya kena masalah, calon mertuanya, terus depresi, akhirnya stres, masuk kategori dza khobalin, rusak akalnya. Jadi kayak wong stres kan. Ketika seperti itu mendekati majnun, mendekati gila, maka dia tidak sah menjadi wali nikah. Kalau dia ngotot jadi wali nikah juga sah, harus pindah ke abad wali yang lebih jauh, yaitu ganti KKI. Nah, kakek dana yo
saudara laki-lakinya. Setelah itu baru misalnya diwakilnya nih Pak Naib KUA. Jadi nggak boleh langsung ke wali hakim KUA, nggak boleh, karena masih ada wali abadnya itu. Iku fasadul akli, rusai akal. Sawaun kana padha uga ana apa fasadul akli. Sawaun kana padha uga ana apa fasadul akli. Iku aslian kang asli. Sesuai asale memang rusak akal. Iku aslian kang asli, amaridon utawa kang anyar teko. Anyar teko maksudnya baru terjadi. Amaridon utawa kang anyar teko. Baik fasadul akli, rusak akal tadi sejak sudah lama, sejak dulu, sejak lahir mamanya. Atau aridon itu baru ini mamanya biar dia normal lain, pikirannya normal. Dan usah pasangan ngijabi anak wedok kena masalah, harus stres. Nah, harus stres, akalnya nggak fungsi, mumet, akhirnya wis mendekati majnun. Maka tidak boleh dia jadi wali nikah. Terus bagaimana? Apakah hakim KUA? Nggak bisa langsung di KUA, nggak bisa, harus ke wali abadnya. Jadi kakeknya nggak ada, saudara laki-laki nggak ada, ponakan laki-laki nggak ada, baru ke paman. Itu yang malaikat nikah itu. Kemudian yang ketujuh sekarang, jadi ketika wali nikah pindah ke wali abad yang lebih jauh. Asabiatu tawikan kaping pitu. Jadi yang ketujuh, asabiatu tawikan kaping pitu. Iku idakana nalikane ono. Iku idakana nalikane ono sopo al-qoribu. Sopo al-qoribu wali qorib, wali kang cedak, wali yang dekat. Sopo al-qoribu wali qorib, wali sing cedak. Jadi ayahnya maksudnya. Yang ayah kene yang baik. Iku ahrosa ini mana? Ahros ini mana nih? Bisu. Iku ahrosa bisu gak bisa ngomong. Nah, dibilang nenek gak bisa ngomong, dia jadi wali juga. Sapi yang ngakati. Ngakati ini harus dengan suara angkah tukar wazawa setukar gitu. Dijawab kok bil tunikah wa taswijala, dan harus bisa mengucapkan lafaz. Nenek dia bisu. Laisat kang uraono iku lahu kedue al-qorib. Laisat kang uraono iku lahu kedue al-qorib, wali tadi tidak punya apa isyaratun isyarah mufhimatun kang bisa mahamake. Apa isyaratun isyarah mufhimatun kang bisa mahamake. Jadi cawe wedok wis sampeyan senengi, lha kok jelalah bapaknya mamane bisu. Wali nikahin mau, karena ngakati nggak bisa, Mbak. Dia isyarah yang memahamkan juga nggak bisa, tulisan juga nggak bisa, gimana gitu. Ya terus gimana? Maka wali nikahnya pindah ke wali abad yang lebih jauh, yaitu kakeknya. Kakeknya nggak ada, ya saudara laki-laki, nggak ada ponakan laki-laki. Kalau nggak ada saudara laki-laki, kalau nggak ada ponakan laki-laki, kalau nggak ada baru paman. Palik atau bu apa itu Pak D. Wala kitabatun lan ora ana tulisan. Jadi tidak bisa menulis. Wala kitabatun lan ora ana tulisan. Iku mau. Jadi ora ana wala kitabatun ora ana tulisan. Fa in kana semangka lamun ono. Iku lahu kedue al-qorib, wali yang dekat yaitu ayah itu. Fa'in kana semoga lamun ono iku lahu kedue al-qorib, bagi wali yang dekat itu apa isyaratun isyarah mufhimatun kang bisa mahamake. Apa isyaratun isyarah mufhimatun kang bisa mahamake. Au kitabatun utawa tulisan. Nek seandainya wali
yang bisu tadi, wali dekat ayahnya atau yang bisu tadi, dia itu masih bisa melakukan isyarah. Umpamanya isyarah ini aku ngangkati isyarah ini iso. Atau dia bisa menulis umpamanya. Maka seperti apa? Apakah harus pindah ke wali yang abad yang lebih jauh? Enggak perlu. Jadi cukup dengan itu, isyarahnya itu lalu diwakilkan kepada Pak Naib. Diwakilnya neng kawa. Maka fala tantakilu mongko ora bisa pindah. Fala tantakilu mongko ora bisa pindah. Anhu saking al-qarib apa al-wilayatu dadi wali nikah. Apa al-wilayatu sifat dadi wali nikah. Fala tantakilu mongko ora bisa pindah anhu saking al-qarib apa al-wilayatu sifat dadi wali nikah. Maka enggak bisa terus wali nikahnya pindah ke abad, enggak bisa. Karena apa? Meskipun bisu dia masih bisa isyarah, bisa menulis. Terus bagaimana kalau dia ngakati, pas ngakati calon menantune, pas ngakati itu piye? Bal yuwakilu. Nah, calonnya diwakilne. Wakilnya Pak Naib. Bal yuwakilu balik makilake sapa al-qarib. Bal yuwakilu balik makilake sapa al-qarib. Ghairahu ing liyane al-qarib. Ghairahu ing liyane al-qarib. Diwakilne sing ngijabi wakilne Pak Naib, Pak Kawa utawa Mbah Yai. Diwakilne piye bil isyarati kelawan isyarah. Awil kitabati utawa tulisan. Diwakilne bil isyarati kelawan nganggo isyarah. Awil kitabati utawa tulisan. Jadi sebelum ketika wali yang bisu tadi dia nggak bisa bicara tapi masih bisa isyarah, bisa menulis. Berarti carane pas ngakati nih dia diwakil nih. Jadi wali diwakilkan ke yang lain. Diwakilnya siapa? Wakilnya Mbah Yai atau wakilnya Pak Naib kawan. Caranya piye wakilnya? Dengan isyarah atau tulisan. Tulisan. Pak Naib ditulis saya mewakilkan atau saya pasrah nih menikahkan anak kula teng jenengan dinikahkan dengan si A, calon menantu kula, atau dengan isyarah itu bisa. Jadi ketika sudah diwakilkan, maka yang menikahkan itu tidak lagi yang bisu tadi, wali yang bisu, tapi siapa? Pak Naib mau atau Mbah Yai ini mau, sing diwakili, sing mewakili tadi. Karena seperti itu. Jadi nggak bisa langsung pindah ke wali apa, nggak bisa. Jadi bisa diwakilkan. Itu ketika wali nikahnya itu bisu, nggak bisa ngomong. Kemudian berikutnya wali nikah berikutnya yang ketujuh tadi bisu, yang kedelapan as-saminatu tawikan kaping 8. As-saminatu tawikan kaping 8. As-saminatu kang kaping 8. Bentuk yang kedelapan yang menyebabkan wali akrab yang dekat pindah ke wali abad yang jauh. Iku idza kana nalikane ono. Iku idza kana nalikane ono sapa al-qaribu wali kang parek, wali kang cedhak. Iku idza kana nalikane ana sapa al-qaribu wali kang parek utawa wali kang cedhak. Iku dza atahin. Iku dza atahin wong kang rusak akale iki padha mau. Iku dza atahin maktuh. Maktuh iki wong sing kurang akale. Wong sing kurang akale. Iku dza atahin wong sing kurang akale. Maksudnya piye? Ai naksin tegese kurang, inaksin tegese kurang. Fil akli ing dalam akali. Wa yuqalu lan den ucapake. Wa yuqalu lan den ucapake lahu kedue dza'atahin. Wa yuqalu lan den ucapake lahu kedue dza'atahin. Apa maktuhun aran maktuh. Maktuh orang yang akalnya kurang. Wa yuqalu lan den ucapake lahu kedue dza'atahin. Apa maktuhun wali maktuh. Maktuh itu orang sing kurang akali.
Jadi dia sebenarnya punya akal, tapi rodok nun sewu, rodok kurang, rodok setengah. Belum sampai majnun, belum sampai gila, tapi rodok setengah. Nah, contohnya, naudzubillah kemana sampai wis nyenengi bocah wedok, wis padha seneng, wis siap menikah, siap tanggung jawab lahir batin, siap menafkahi lahir batin, gitu. Lah ora mbok selidiki dhisik, sebenarnya padha senenge kancane ngono. Sebenarnya seneng, lah kok diselidiki bae bapake iki maktuh. Waduh iki. Ayahnya cewek tadi maktuh. Akalnya iki kurang. Jadi rada separuh. Maka tidak sah dia menjadi wali nikah. Terus bagaimana? Ya pindah ke abad. Apa bisa langsung KUA? Enggak bisa. Langsung wali ini langsung wali hakim, enggak bisa. Harus ke wali abad dulu. Ayahnya karena maktuh, akalnya kurang, maka pindah ke kakeknya. Kakeknya nggak ada, meninggal, pindah ke saudara laki-laki. Nggak ada keponakan laki-laki, nggak ada baru ke paman. Seperti itu, nggak bisa langsung ke wali hakim. Itu ketika cah wedok sing sampean senengi, sing sampean arep siap sampean nikah, itu ndelala bapake maktuh, akalnya kurang. Nah, makanya di sini pentingnya sebelum menikah itu perlu ditelusuri dulu bagaimana kondisi keluarga, kondisi calon istri, kondisi keluarganya seperti apa. Minimal ke wali nikah ini beres, nasabnya jelas. Itu yang penting itu. Karena hubungannya apa? Hubungannya dengan sah tidaknya ketika akad nikah. Sah tidaknya dengan akad nikah. Dan yang mamanya ngene, sampe nyenengi cah wedok seneng wis siap menikah. Itu gak sampai telusuri dhisik. Lah tibake biyen mesti dicek orang tuanya dulu menikahnya tahun umpamane 1 Januari 95. Ya, 1 Januari 95. Nah, KTP-ne cah wedok mau dicek lahirnya Maret 95. Waduh iki lah. Jadi pas nikahe orang tua dicek ning anu ki 1 Januari 95. Nah, akte kelahiran anak itu setahu itu sing sampean sampean senengi, sampean cintai, itu siap sampean nikah sehidup semati. Lah tibake lahire 1 Maret 95. Lah berarti itu ini apa jenenge, dia hamil, ibunya hamil kan berarti sebelum menikah. Jadi hubungan zina, anak untuk bilang dari. Berarti perempuan yang sama seneng itu hasil zina. Nah, ketika hasil zina lahirnya itu lebih dari apa jenenge, kurang dari 6 bulan dari pernikahan, maka tidak boleh ayahnya itu menjadi wali nikah. Lah kok ayahnya sih jadi wali nikah? Ya gak sah nikah. Wong dia bukan ayahnya, nasabnya ke ibunya. Terus bagaimana yo? Harus ke wali hakim. Kalau wali hakim kemana ya? Ke KUA. Jadi yang menikahkan langsung diambil alih oleh KUA, oleh wali hakim Pak Nahi. Bukan kok pasrah, itu kayaknya pasrah, langsung wali ini wali hakim. Karena apa? Kalau itu yang sampean senengi mau, berarti dia itu anak hasil zina. Nah, untuk bilangnya nanti. Nah, pentingnya menelusuri penting banget hubungan karo nasab itu. Yang penting ikui. Nah, ketika akad nikahnya kok umpamane sing ngakati mau ayahnya sing apa hubungan karo ibu mau, yo gak sah kan. Dan ini kayak gak sah, ini kan hubungan zina terus. Nah, makanya perlu ditelusuri dulu, minimal itu kondisi keluarga, wali nikah itu yang penting, wali nikah itu. Wali nikah itu ayahnya itu. Nenek ayahnya atau wali nikahnya itu maktuh, jadi naksin fil akli, akalnya itu kurang, maka itu gak sah jadi wali nikah. Maksudnya akalnya kurang itu loh, separuh lah. Gak edan teman tapi rada miring ngomongnya. Lah kuwi juga sah jadi wali nikah. Harus pindah ke abad. Nah, seperti ini pindah ke abad. Jadi ganti kembali, tidak kembali pak saudara laki-laki. Wa ilaihi, lah ketika itu dikatakan dia itu wali nikah yang maktuh.
Maktuh itu akalnya kurang. Naqsin fil akli. Yuqalu lahu maktuh. Nah, namanya maktuh. Makanya sabdanya Nabi itu tungkahul mar'atu li arba'in. Jadi wanita itu dinikahi karena berapa perkara? Karena 4. Tungkahul arba'in. Ini sama nih boleh bojo karena 4 itu. Itu sing dawuh Kanjeng Nabi. Yaitu li nasabiha, nasabnya, li jamaliha, kecantikannya. Kemudian apa? Li maliha karena hartanya. Yang terakhir li diniha karena agamanya. Nah dari 4 ini, nasabnya, kecantikannya, hartanya, agamanya, fadfar bidzatid tadi badiadak, itu hadisnya. Yang lebih diprioritaskan adalah masalah agama. Agamanya itu harus diprioritaskan yang pertama. Jadi agamane dhisik. Agamane iku sing yang lebih didahulukan. Agamane kudu apik. Minimal sholat 5 waktu gak ditinggal. Agamane apik. Nah wis agamane dicekel, baru ke yang lain. Jamaliha kecantikannya, mali apa jenenge nasabiha nasabnya, kemudian 5 liha hartanya. Jadi 4 itu. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Tungkahul mar'atu li arba'in. Jika kalian menikah, maka carilah wanita karena 4 hal itu. Jadi lidiniha agamanya kudu dicekel dhisik, ini paling pokok, paling inti. Nah, agamanya rusak, liyane rusak kabeh. Yang kedua nasabiha, nasabnya kudu jelas. Jangan sampai terjadi tadi. Dicek bae apa nikahe mbokane karo pae mau karo jana lain, akta kelahirane dhek iku 3 wulan tok 4 wulan. Jadi kebobolan berarti. Ini nasab hubungannya maksudnya nasabiha. Jadi ayahnya kudu jelas. Kemudian li apa tadi li jamaliha kecantikannya relatif cantik. Sampai ngarani ayu, kancamu ngarani gak. Ini bisa dong. Umpamane sapa jenenge anu Mas Wahyu ngarani ayu. Mas Kanto gak kuwi. Ayu. Selengane kan dhuwur. Jadi nek kategori li jamaliha ini relatif. Relatif itu apa? Ya ora podo to. Relatif kan masing-masing orang punya selera sendiri-sendiri. Ini kan relatif. Tapi ini agama, ini gak relatif nih agama ini. Ini agama itu pasti genap. Agamanya api apa elek iki jelas kabeh iso diukur kabeh agama. Ora ana bahasa relatif itu ora. Agama ini paling gak salat 5 waktune, terus akhlake terus apa nih? Adabiyahe, terus hubungan dengan yang lain ini apik. Ini agama, ini diniha agamanya. Jadi tungkahul mar'atu apa li arba'in. Dawuh Kanjeng Nabi, nikahilah wanita itu, sampean cari wanita itu karena berapa? 4. Yang paling penting nomor 1 li diniha itu dicekel. Agamane kudu apik tenan. Agama iki kudu apik. Salat 5 waktune kenceng, Ramadan poso, akhlake apik, adabiyah unggah-ungguh, terus is ngono kuwi katene dalam konsep agama ini seperti itu apik lah secara umum gitu. Terus gak fasik iki juga gak kakek dosa, gak maksiat nemen ngono Mas. Ini diniha agamane. Agama itu harus nomor 1. Baru setelah itu apa? Yang lainnya yaitu nasabiha, nasabnya. Diniha li nasabiha, nasabnya harus jelas. Sampai sebenarnya ayo dok, nasabnya gak jelas, agamanya gak jelas. Kamu kan li nasabiha, baru li jamaliha, baru kecantikannya, li jamaliha. Nek li diniha agamanya ini jelas, apa kabeh sepakat. Artinya ukurannya itu pasti. Terus li nasabiha, nasabnya ukurannya ya pasti. Sebenarnya nasabnya jelas. Jelasnya maksudnya itu ya suami istri, anak dari suami istri yang sah. Bapak ini enggak jelas sebenarnya. Kemudian li jamaliha kecantikannya relatif. Yang terakhir li maliha karena hartanya. Harta ini harus kena digulai barang-barang. Nah dari 4 itu yang paling didahulukan adalah lidiniha agamanya. Jadi dalam Islam konsep mencari istri itu yaitu hadis Kanjeng Nabi itu.
Intinya papat itu tungkahul mar'atu li arba'in. Nikahilah wanita li arba'in karena 4 hal. Lah nek cawe do boleh cah lanang ya padha tungkahu adijal kan ana wae. Cawe do boleh bojo lanang ya carilah suami karena 4 itu. Pertama yo agamane, lidiniha, linasabiha, nasabe, terus fisiknya, kemudian hartanya. 4 hal itu yang paling inti. Maksudnya harta itu ora kok cawe itu iso oke yo ora. Maksudnya itu apa? Maksudnya harti maliha karena hartanya itu. Maksudnya gini. Minimal itu punya modal. Wis kuwi lha intine. Modal apa? Iso apa? Modal keterampilan, modal harta uang atau modal mungkin keahlian. Jadi ketika menikah itu iso bareng-bareng noto ekonomi secara bersama-sama lho intine. Ora kok lima liha itu karena hartanya golek bojo sing soke, bukan seperti itu. Artinya punya modal harta, punya keahlian untuk menata maliha kan ekonomi itu, kebutuhan intine, kebutuhan bersama. Menata ekonomi bersama itu iso mlaku bareng lah piye carane. Punya modal, ya modalnya macam-macam. Nek biasanya iki sing bedane. Nek apa jenenge nek perempuan ketika milih laki-laki di sini 5 lihan. Hartane ya to. Pemane sing biasanya sing pertama jek bocah iki sing goleki sing ganteng. Lobane rada gedhe sithik golek sing mapan. Ngene ngono to. Terus rada gedhe maneh sing ekonomi sing mapan. Tapi nek wong lanang wis istiqomah. Pertama yo ayu, rada gede yo ayu mana. Terus rada tua yo pager ayu mana. Ini golek yo pancet ae. Istiqomah konsisten. Itu namanya kan manusiawi. Tapi jeneng ayu itu kan relatif loh, gitu. Relatif. Wong ngarani iki kadang ayu ki ora. Intinya dalam konsep apa itu mencari jodoh seperti itu perlu sama catat ya. Jadi tungkahul apa? Arba'u tungkahul mar'atu li arba'in. Itu ada hadisnya. Jadi konsep atau garis besar yang harus dipenuhi dalam mencari istri. Tungkahul mar'atu li arba'in. Nikahilah wanita itu karena 4 hal itu. Itu hadis Nabi sing dawuh Kanjeng Nabi kuwi. Paten katanya. Jadi li dinihai paling penting agamane iki dinihai. Agamane kudu kenceng tenan. Agamane kudu kenceng. Karena apa? Ketika agamanya itu gak kenceng, mesti sampean golek sing ayu tok. Ternyata agamane wi menclamente yo wis ngalaman tenan angel, dandanane angel. Contohnya apa? Nun sewu. Contohnya koyo cah wedok nun sewu ya, aku bilang kemana cah ini cah tatanan atau cah apa jenenge wis umumnya wis gak paham agama. Angel diatur lah ini. Berarti kenalan yang Facebook, kenalan yang medsos, ketok ayu, diuber, kena nikah. Gak dicek dhisik agamane piye, nasabe iki piye, keluargane piye, terus gak dicek sebute wis maju. Bosan narabi lah kok agamane remuk. Bocah ora tau salat, cawe wedok gak tau poso, didandani angel, dituturi angel. Terus piye? Di apa jenenge ngene kaya HP ngono kae? Tukar tambah. Ditukar tambah gitu. Itu kan kejadian kan sering lah seperti itu. Jadi sering banget. Bahkan non sewu di sekitar kita, tanggone di sekitar kita sering ngono. Jadi gak dicek di sini loh, gak di cross check iki bocah latar belakangnya piye, terus agamane piye, salate piye. Kan sing penting kudune kuwi lho, dinihah kan agamanya itu. Ali dinihah agama itu kalau melihat bahan dinihah. Jadi yang nomor 1 itu lidiniha itu agama itu paling nomor 1. Nomor 2 bayawa linasa nasabiah nasab itu maksudnya nasabnya jelas genah hasil hubungan suami istri yang sah. Ini ngono to.
Nek iso ya golek nasabe sing apik nek iso. Saiki angel. Ono nasabe apik golane sing apik pisan nek kamu. Nah, intine nek nasabe iki intine ngene lho. Gak kok nasabe kudu tahu kudu kiai kudu apa pejabat ora. Nah, maksudnya nasabnya harus jelas hasil hubungan suami istri yang sah. Bapak ibu ini mau dicek nikahnya dengan melahirkan. Itu ya hasil hubungan suami istri yang sah, akan dengan yang sama. Bukan hasil zina mau dibilang. Nasabnya maksudnya ngomong. Lalu yang ketiga lijamaliha, karena kecantikannya itu yo fisik, nah ini balik yang fisik gitu. Karena jenis nikah yo dibutuhkan sahabat. Nek sampean umpamane nikah apa jenenge iku wate menteri-menteri kan gak dadi akhirnya. Ini juga penting. Kemudian yang terakhir yaitu apa? Li maliha yaitu harta. Maksudnya harta itu modal, kreativitas, kemudian skillnya, kemampuannya. Maksudnya ngono harta gak apa sugih no gak. Kemampuannya, modal dalam apa itu dia keahliannya apa? Supaya apa? Ketika menikah itu jak bareng-bareng iso. Jak bareng-bareng otak ekonomi bisa. 4 hal itu kan. Lah kemudian ketika apa jenenge menikah yang dicari 4 hal itu, terus hukumnya piye? Nah, saiki hukumnya nikah iki apa? Napa bakal? Sampai hukumnya apa? Wajib. Sampai wajib. Nikah sunat. Hukum nikah itu sunnah. Sebenarnya nek dikatakan nikah itu sunnah, ya belum tentu. Jadi nikah itu iso sunnah, iso makruh, bahkan iso haram. Iso sunnah, bahkan iso wajib. Jadi hukum menikah itu beda-beda, Pak. Hukum menikah loh, sampai menikahi hukumnya ini gak kok anikau sunati faman lunghipan sunati falaisamini gak kuwi. Sunati sunnah kuwi maksudnya tidak alami Kanjeng Nabi. Tapi dalam fikih hukum nikah itu berubah-ubah tergantung situasi dan kondisi ini sampean. Hukum nikah iku iso sunnah, bahkan iso wajib, iso mubah, iso makruh, bahkan iso haram. Saya ini begini contoh. Sunnah, hukum nikah sunnah itu ketika sampean punya keinginan. Jadi punya keinginan, punya sahabat, punya keinginan untuk menikah dan ada bekal. Umpama mahal itu punya ngopeni yo siap, ada bekal lah, jadi modal lah pakai nasi di situ. Jadi sampean punya keinginan. Dan ketika sampean tidak menikah, itu belum sampai ke taraf zina. Belum sampai ke taraf melakukan maksiat yang gede. Ini hukumnya apa? Sunnah. Kemudian ketika ini yang pertama sunnah, yang kedua sekarang. Ketika sampean punya hasrat ingin menikah, nepsune wis dawuh ngomong bate iki wis piro 300 apa pirang. 200 tinggi ngono. Mane ngono ya. Wis apa jenenge ngono kae? Soale wis dawuh lho tegangan. Terus yang kedua, sampean sudah punya modal. Maksudnya modal iki yo gak kok modal duit gede juta-jutaan ora. Tuku mahal wis siap. Modal awalnya wis siap, kaketan sithik-sithik lah. Terus yang ketiga, jika seandainya pada waktu itu sampai nggak segera menikah, maka dikhawatirkan kemungkinan besar terjadi namanya dosa maksiat, maksudnya orang bilang zina. Contohnya, sampai sahabatnya Daud wis duwe calon, mamane wis sampai seneng. Terus sampai duwe modal, wis duwe calon bisa. Iku nek pada situasi itu sampai tidak segera menikah, dapat dipastikan kemungkinan besar akan melakukan apa? Zina atau muqaddimah. Muqaddimah zina. Muqaddimah itu pendahuluan. Maknanya melakukan itu. Maka pada waktu itu hukum menikah itu tidak lagi sunnah, tapi sudah masuk kategori wajib. Sampai pada waktu itu kok gak menikah sampai dosa terus. Dosa terus. Dino itu dosa wis bendino kena dosa terus. Hukumnya wajib. Lah piye sampean wis sahabatnya dhuwur, punya keinginan besar. Modal wis duwe kaketan sithik. Terus tidak segera melakukan dosa, terus melakukan maksiat. Bu maksiat apa pokoknya maksiat.
maka hukum menikah itu waktu itu tidak lagi sunnah tapi wajib. Itu ya, itu wajib. Nah, sing awal sing sunah mau tidak sampai taraf itu, tidak sampai taraf ke arah zina. Kemudian yang ketiga itu yaitu bisa taraf makruh, taraf mubah. Kalau mubah itu ya kategori biasa. Maksudnya antara nikah dan nikah itu ya sama saja, sama saja itu orang yang efek belas. Maka hukumnya adalah mubah. Arep rabi yo rapopo, gak rabi rapopo sekarang. Mubah. Mubah itu oleh-oleh oleh-oleh. Kemudian makruh. Taraf makruh itu ketika sampai punya punya keinginan untuk menikah, tapi modal belum punya. Modal untuk mahar itu maksudnya. Atau sebaliknya, sampai punya modal. Joko Sugih makam tol. Tapi tidak punya hasrat untuk menikah. Jadi obatnya ini mendrip dia nek obatnya blas. Tapi deh wis modalnya wis akeh. Maka ketika seperti itu biasa menikah, hukumnya makruh. Tapi yang modalnya tapi gak duwe sahabat. Atau sahabatnya besar tapi nggak punya modal. Maksudnya modal ini gak apa duit wakeh enggak. Minimal iso tuku mahar atau modal awal. Maka itu masuk kategori apa? Hukumnya apa? Makruh. Bahkan hukum nikah itu bisa sampai kategori haram. Kategori haram itu ya maksudnya. Jadi sampean menikah, menikah ku 3 bulan ae gak, 3 bulan ku ganti neh ngene. Wis dirancang wis. Nikah karo kae Allah bila 5 tahun wis 5 tahun kok ketoke wis waleh ganti neh. 5 tahun ganti neh. Berarti sampai niat nikah ini gelem ingin istilah ya nglarang niat ini pengen pindah-pindah gak jelas dan berarti wis salah tujuan iki. Kayak kawin kontrak ngono kae. Maka itu masuk kategori haram. Itu tujuannya intinya mafsadahnya itu lebih besar ketika menikah itu. Nah, berarti hukum menikah itu bisa sunnah, bisa bisa wajib, bisa mubah, bisa makruh, bisa haram. Jadi sampean hukumnya apa Pak? Saya kira dia. Wis wajib. Wis wajib. Tapi jangan wajib. Sampean wis wajib opo ora nek ngono. Makruh iki ketoke, makruh terus nek. Berarti sing iso ngukur kan sampean dhewe to. Maksudnya yang bisa mengukur kan sampean modal kok. Apa modal? Wis ini modal. Sing iso ngukur ya awake dhewe sampean Dene sampean mamane wis duwe pengin sahabate wis dhuwur, modale duwe, tapi masih ada. Berarti kan wajib. Wis wajib berarti. Mbok masih apa kan akeh to. Maka hukumnya sudah masuk kategori wajib menikah. Bisa sampean gak nikah itu suatu terus langsung. Wajib nih satu. Sak temune. Wajib lho. Dari ngomong wajib lho. Betul. Aja nek bekas suwe. Sampeyan wedok. Aduh ngomong wajib aja. Biasanya ya wajib. Itu hukumnya seperti itu. Jadi iso berubah itu. Jadi iso sunnah, iso makruh, iso wajib. Jadi itu adalah maktuh. Maktuh itu ketika rusak akale, rusak akale. Jadi asaminatu tadi ya. Asaminatu kang kaping 8. Iku idza kana nalikane ono sapa al-qaribu. Jadi wali nikah sing cedhak iku dzang atahin kang rusak akale. Ainaksin apa kurang akale maksudnya. Ainaksin tegese kurang fil akli dalam akale. Wa yuqalu lan den ucapake lahu kedue dzang atahin apa maktuhun aran maktuh. Maktuh iki kurang akale. Wa ilaihi lan maring iki dza'atahin maktuh asyara paling isyarah sapa annadimu Kiai Nadim sapa annadimu Kiai Nadim biqaulihi kelawan dawe Kiai Nadim
dawe dzu atahin yaitu dawuh dzu atahin. Jadi nek sampeyan wis nyenengi cah wedok wis siap menikah lha kok waline kok akale kurang. Maka dia tidak sah menjadi wali nikah, pindah ke abad. Walau qala lan namun dawuh sapa nadim. Walau qala lan namun dawuh sapa nadim dzu safahin. Dzu safahin ing dawuh dzu safahin, wong sing bodho, safahin bodho. Badal dalika halih dadi gantine mengkono-mengkono maktuh. Badal dalika halih gantine mengkono maktuh utawa zaatahin padha wae. Maktuh utawa zaatahin wong sing kurang akale. La afada mongko ameh faidah apa qaulun nadim. La afada mongko ameh faidah apa qauluhu aidon halimale. Anas safiha ing teman setuhune wong sing bodho. Anas safiha ing teman setuhune wong sing bodho. Al mahjura alaihi kang mahjur alaihi sing disengker tasarufe. Jadi enggak boleh untuk tasaruf. Layali iku layali mongko ora bisa maleni sapa asafi. Layali ora bisa dadi wali, ora bisa maleni sapa asafi. Nikah mauliyadihi nikah mauliyadi ing nikahake wadon kang den waleni safi. Nikahake ing wadon kang den waleni asafi. Gak iso gak sah dhek dari wali nikah gak sah. Bal tantakilu balik pindah apa al wilayah jadi wali nikah mau. Bal tantakilu balik jadi pindah apa wilayah jadi nikah wali nikah. Lil abadi maring wali kang luwih adoh. Lil abadi maring wali kang luwih adoh. Ai wa yughni tegese lan nyukupi. Wa yughni lan nyukupi anil atahi saking waktu. Apa al jununu edan. Apa al jununu edan wal binsam. Binsam iki manane yo kurang akal iki, padha wae asine. Pun atasnya atu kang kaping 9 yang ke-9. Atasnya atu utawi kang kaping 9. Itu iku idza kana nalikane ana sapa al-qaribu wali nikah kang cedhak kang qarib. Sapa al-qaribu wali nikah kang parek yang dekat itu ayah kandungnya. Iku mubarsaman sing kurang akale. Iku mubarsaman kang kurang akale. Ai musoban tegese kang den kenani. Ai musoban tegese kang den kenani bil sami kelawan kurang akale. Bilsam ini kurang akal. Wahwa tawi al bilsam iku naksun kurang fil akli ing dalam akali. Iku naksun kurang fil akli dalam akali. Maka tidak sah menjadi wali nikah. Akalnya kurang. Sekarang yang terakhir. Al-ashiratu utawi kang kaping 10. Al-ashiratu utawi kang kaping 10 yang terakhir. Iku idza kana nalikane ana sapa al-qarib wali nikah sing qarib. Iku idza kana nalikane ana sapa al-qarib iku ablah. Iku ablah kang bodho banget bodhone. Iku ablah kang banget bodhone. Maksudnya bodho iki kok gak kaya wong apa bodho gak ngerti. Maksudnya bodho iki bodho sing nemen maksudnya. Nun sewu, naudzubillah ini apa bahasanya? Idiot. Gak kok bodoh-bodoh, aku gak duwe ilmu berarti bodoh, gak mau sing diomongnya ora. Ini kan bodoh rendah hati. Maksudnya bodoh ini bodoh yang benar-benar nemen, akalnya itu idiot lah intinya, akalnya gak fungsi. Ini bahasa Arabnya ablah ini pengen ngomong idiot gitu aja. Iku ablah idiot. La yumayyizu kang ora bisa mbedakake sapa al-qarib. La yumayyizu kang ora bisa mbedakake sapa al-qarib. Bainal kufi yang dalam antaranya kufu. Jadi suami yang satu kufu selevel. Kufu itu selevel atau sederajat. Wa ghairihi lan liyane kufu. Nek wali nikah ayahnya jelalah nun sewu naudzubillah namanya idiot. Maka dia tidak sah menjadi wali nikah. Dia tidak sah menjadi wali nikah. Terus wali ini bagaimana? Harus pindah ke wali abad yang lebih jauh, yaitu kakeknya atau kakeknya kakak ya saudara laki-laki, masnya atau adik. Kakeknya ya ponakane, kakeknya baru paman.
Maksudnya dia tidak bisa membedakan antara kufu wa ghairi dan selainnya. Wa ma qaulun nadimi lan ana penutawi dawe Kiai Nadim. Wa ma qaulun nadimi lan ana penutawi dawe Kiai Nadim. Wa abkamu nyatane dawe wa abkam. Wa abkamu nyatane dawe abkam bisu dalam bel. Iku fawa mongko utawi qaulun nadim wa abkam. Iku fawa mongko utawi qaulun nadim wa abkam iku bisu iku tamamul baiti nyempurnakake bait nadom. Iku tamamul baiti nyempurnakake bait nadom iki cuma nyempurnane tok. Li anal abkam krana temen sedune bisu, li anal abkam krana temen sedune bisu iku bimaknal akhrasi. Iku bimaknal akhrasi kelawan nganggo maknane akhros. Akhros ya bisu. Iku bimaknal akhrasi kelawan nganggo maknane akhros. Waqat taqaddama lan teman-teman wis dingin wis dhisik. Waqat taqaddama lan teman-teman wis dingin atau wis dhisik apa dzikruhu tinuturi al akhros. Apa dzikruhu tinuturi al akhros sudah dijelaskan dulu. Maka fafi kuli wahidin mongko ing dalem saben-saben siji. Fafi kuli wahidatin mongko ing dalem saben-saben siji masing-masing. Min hadis suwani saking ikilah pira-pira bentuk. Min hadis suwani saking ikilah pira-pira bentuk suwar. Jamak saking surah, bentuk yang 10 hal itu. Takunu ono apa al wilayatu dadi wali. Takunu ono apa al wilayatu dadi wali. Iku lil abadi pindah maring wali kang luwih adoh. Iku lil abadi pindah maring wali kang luwih adoh. 10 hal iki. Sampeyan eling. Jadi 10 hal sing nyebabi wali akrab pindah ning wali akad. Wali cedek pindah ning wali lebih jauh. Maksudnya apa? Ayah pindah ke kakeknya atau ke saudara laki-laki. Ini 10 hal. Oh, besok babnya beda. Besok ini aswar alati yuzawwiju fil hakim. Bentuk-bentuk yang menyebabkan wali nikah itu langsung diambil alih karo hakim KUA. Bukan diwakilin, tapi diambil alih langsung. Itu nanti besok itu pembahasannya ada 20 bentuk. Pun monggo yang mau tanya. Kalau sudah wajib nih kan? Kalau sudah wajib, you harus segera menikah. Wajib ya. Wajib apa